Karam, aplang sih nil tum News 24 Karbi anglong channel kelang arat tumhan nil tum News 24 Karbi anglong channel abitung banali tumhan karam pajit lo. Pini nang tumhan isi mesan berta nang tumhan nangwan pilo labang ke pini ke pirthe danglong le pudet bis to mechok pini ke national press day rani posinili tum dak Dipu press club pen patiri pipon pini press day talon pon bangso ke talon press national press day alam pothak nil kachini pon je phani bori pon po nili tumalong do Dipu press club amai phu alang lin pens pini national press day pothak pc than patir mini gima bangso alam pothak nil fransi alang lin pens chini phan bori pon po di pini ke national press day bangso alam pothak press day alam pothak nil hin pen national for kalang Pini ini tum Dipu Press Club lapen Digital Media Union of Karbi Anglong. Ili tum jointly patir pi ponsi National Press Day talon pon iklo lapen lason National Press Day ke phokebra nerkep 58 angding lo 1966 ankan pen chingsi pinian ke 58 arta andolo asi National Press Day katalon athikela pohelo je media tum democracy aphan contribution dopilo laso contribution apu thaksi national press day ke ketalon polo asi national press day pulutang te jasimet ke free and independent press tamane lasoni pen ke media ke madu andar ta kalilo litum freely lapen ilitum independent lo litum ke asi ilitum media ahin mangke ilitum charge up thipsi media tum klemnang po lapen fourth pillar bange kera nai gi ilitum media tum lo bangali lo jila soputhak pini national press day talon poniklo lapen la soputhak nili kado kowe media according jer phananta pilo akhir jumi pilo. Acha sir, ili tum penang ana bang fu bang pitum kachini ni dolang je ili tum media tum punte press media tum punte ili tum four pillar of democracy. Pilo four pillar of democracy pulo bang so indo bahani tum kachini ni dolang. Nang li mai phu hin penang li pini than pachini ni hama. Four pillar poti la pohilo aprang prang ke Indian constitution along ke pilar ke thombet judiciary executive lapen legislature lake thombe chita media tum lapan kang tang lo media tum phan constitution lapen democracy tum ta ardi pina koklo amachi media importance lapan ke thepotsi iltu media phanta four pillar pu kipu ponlo lasi athe constitution pulutang te democracy pulutang te anujok thomdo mohe penili pohilo nujok thom chita non bangke media tungke nujok frilo lahilo jo four pillar pu kipu dama abang the alam theke nang li tum News 24 kalang arana li tum arjupon long lok ko pherang ke klem bang atum aja kong the upu bini non Dipu press club ampe pu stame than pon danglo the four pillar of democracy pipima ko pia along si ko pia ja kong do mala hai stame alang li tum than paklar pon lo sansu senil tum News 24 kalang arata tum hanal tum paklang pon bom ni non la bangso ni tum dak lorulang so prangsina sarpo helalong senil tum dolo sin dak pena an pherang ke klem bang atum do noli camera person horsin be phan paklang phani bori pon